Kalau mau ngomongnya sakit turunan aku. Maksudnya? Mak aku tuh dulu kayak cak ini pulo, tapi sakit cak ini pulo. Tapi dulu mak buka usaha ini dak? Enggak. Oh, idak. Oh. Aku baru, kakak aku bawah. Oh, yang keno kalau cak ini. Apa mana? Idak. Cuman aku dewek ni. Kalau ke dokter lah capek. Ah, capek sudah. Tukang urut? Ah, lah capek. Tanya aja tuh, nak. Kadang keliling nak nyari tukang urut. Oh. Tapi belum nyoba ini. Belum, manis ini baru ngomong. Si siapa nama? Ini baru ngomong. Darum Simin. Darum. Darum, bin Darum. Bin Darum. Bin Darum Simin. Ini terasa seram ya kalau hutan rame. Orang sakit. Malam nggak bisa tidur. Kalau malam? Oh, nggak bisa tidur. Soalnya nggak tidur. Sakit. Kalau pas lagi kumat apa mak mano? Tiap malam. Tiap malam. Memang tiap malam. Kadang kan berpikir, aku dikenal cak mano. Itu kan salah sikoknya kan pikiran kan cak itu. Iya. Kok sakit, sakit, nggak sembuh-sembuh. Iya, benar. Aku capek begawe, aku capek. Mudah-mudahan tahir. Iya. Dingin tanganku kadang-kadang. Mudah-mudahan samo kayak adik sehat ya, dak ya? Kadang berpikir, "Wah, aku pengen sehat." Makan apa bae dak pacak. Dak pacak ya. Pengen makan ini dak pacak, pengen makan ini dak pacak. Sehat, panjang umur. Sehat, panjang umur, cucu sukses ya. Tapi yang parah ni memang ini. Ini masalahnya kan sumbernya ini. Sampai ke sini-sini, sampai ini. Aku pikir aku lu urat kepit, apa. Pegal ditahan kali ya. Sembuh, sehat. Sudah. Ya. Siapa yang diolot? Hah? Kenapa cantik amat itu? Tangan. Kok kakak-kakak yang ngolotnya? Wah. Ibunya tunggu bae cuma. Allah, aduh, ya Allah. Mulutnya katak-katak mulutnya. Ibunya duduk bae. Coba cari. Buka. Buka kan, misalnya. Allah. Badan kawan-kawan ni, Mbak. Kamu ni yang galak, yang galak dengan ini, apa? Apa? Pokoknya dua ikok ini lah. Setengah mati kena senggol plastik. Sakit. Aduh, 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 aduh. Mano? Aki Ayu. Aduh. Aduh, Allah Akbar. Allah Akbar. Aduh, sakit. Bantal, Nes. Di mana?